Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uleh Allah nyang ka geujok teunaga, sihat pikeran, sihat badan geutanyoe, sehingga malam nyoe ka trok geutanyoe malam 27 Ramadhan. Insya Allah leubeh kureueng 3 uroe teuk akan abéh buleuen Ramadhan. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, malam nyoe malam 27 Ramadhan, sebagaimana ka geutanyoe teupeue dalam keulebihan tarawih malam nyoe, ureuëng nyang seumayang tarawih malam 27, lewat singoh bak uroe kiamat, di ateueh titi siratal mustaqim lagée kilat nyang menyambar. Kemudian lewat nyan ho geutanyoe akan tameunuju, geutanyoe akan tameunuju keu dalam syeuruga. Oleh Muslim geurawi bak saboh hadis nyang bahwa dalam syeuruga nyan na peukan. Kemudian dalam peukan nyan, geutanyoe akan tajak lam peukan nyan tiep sigoe Jumaat sigoe. Kadar sigoe Jumaat sigoe. Ha, kareuna singoh hana lé uroe, hana lé malam singoh. Jadi kadar sigoe Jumaat geutanyoe jak bak peukan nyan. Sebagaimana peukan-peukan di donya nyang gantoe dalam 3 minggu sigoe. Kemudian, watée trok lam peukan nyan, ditiup angén dari siblah utara, lalu angén nyan meutabu ateueh muka geutanyoe dan ateueh peukayan-peukayan geutanyoe. Seuhingga watée ka keunong bak peukayan geutanyoe bak muka, beurtambah-tambah elok cantik geutanyoe. Seuhingga dalam ka dhét rupa, ka dhét tuboh tanyoe, bak watée tanyoe tawoe lom keudeh bak teumpat droe lam syeuruga, lheueh tajak u peukan bak uroe sigoe Jumaat sigoe, trok keudeh, watée geukalon lé ureuëng inong tanyoe, karab hana geuturi lé. Nyoe dum meutamah dhét. Seuhingga geukheun lé ureuëng inong, keubiet dhét-dhét that, ha, rupa awak droen watée neuwoe lam peukan nyan. Keumudian, nyang dalam peukan nyan geukeulileng uléh malaikat-malaikat. Geujaga peukan nyan geukeulileng uléh malaikat-malaikat. Dalam peukan nyan tiada jual beuli. Kon lagée peukan geutanyoe meukat-meukat barang. Jadi bak peukan nyan, meunurot geupeugah lam hadis Muslim nyoe, kon peukan teumpat bloe peubloe. Tapi meunan trok u peukan, geutanyoe peue nyang meuheuet dalam até geutanyoe hana payah bloe, trok laju keudroe. Ma peue nyang modal jih, nyoe kheueh modal jih, alat ngon bloe nyan singoh, nyan peue nyang meuheuet trok keudroe, nyoe kheueh ibadat geutanyoe lam donya. Nyan péng singoh watée trok lam peukan nyan. Peue nyang meuheuet, trok laju. Hana payah lé bloe peubloe, nyan kheueh modal jih ibadat geutanyoe lam donya. Keumudian meunan cit, dalam peukan nyan na saboh teumpat. Adak miseue geutanyoe di donya inoe salon, teumpat jak peugleh-peugleh droe. Teuma beda ngon salon di donya. Watée trok keunan bak rumoh salon nyan, geukalon putu bak pintoe. Na putu, putu ureuëng agam. Na putu, putu ureuëng inong. Keumudian, toh nyang meuhon rupa gobnyan, nyang lagée bak putu nyan, peumeuhon lagée ureuëng agam nyan, ataupun peumeuhon lagée ureuëng inong nyan, geutamong lam kama nyan. Meunan trok lam kama nyan, laju jeuet geutanyoe hi lagée ureuëng bak putu bunoe. Ya, pakriban jiôh takalon salon di donya. Inoe payah peugöt-peugöt droe nyoe. Iboh nyoe iboh jih, patah-patah manyang bak ôk. Rupanya ngon meuhon mantong, kalon gambar di luwa. Ulôn meuhon lagée ureuëng inong bak gamba nyoe. Ôn ban geutamong laju jeuet keu ureuëng inong. Ha, nyoe dum takalon nyang geujok keuleubihan lé Allah singoh dalam syeuruga. Ôn ban tatamong, ka jeuet laju lagée ureuëng tanyoe meuhon. Nya lagée gamba bak putu bunoe. Nyan dum keuleubihan. Keumudian meunan cit, dalam peukan nyan meusaho geutanyoe, duek-duek lagée peukan di donya cit. Nya duek-duek peugah-peugah haba, péh-péh tem, tapi nyang duek nyoe di ateueh luk-luk. Nya, bak teumpat duek nyan di ateueh luk-luk, di ateueh tanoh dari kasturi, dan meunan cit barang-barang nyang hantom takalon, hantom peureunah takalon ngon mata, hantom peureunah tadeungoe ngon geulinyueng, hantom teuseureh lam até. Lagée bunoe, ôn ban takalon gamba bak pintoe nyan peue ureuëng inong, ôn ban tatamong laju jeuet keu ureuëng inong tanyoe. Maka hantom tadeungoe tanyoe meunan, hantom takalon. Ha, peue galak lagée hi ureuëng agam nyan, ban tatamong laju jeuet keu ureuëng agam. Nyoe dum istimewa nyang lam peukan nyan. Keumudian dalam duek-duek, lagée tanyoe duek-duek lam donya cit. Nyan ceurita-ceurita masalah gobnyan bak masa lam donya. Peue ibadat gobnyan seuhingga ék meuteumé pangkat nyan. Maka bak duek-duek nyan ceurita, ha, pakriban gobnyan bak masa lam donya sunggoh bak ibadat, geumeujaga malam, seumbahyang malam, geupuasa tiep-tiep uroe, peu kheueh nyan dalam geusaba di ateueh gasien, ataupun dalam geucukôp nikmat dalam kaya, rupanya inan peugah-peugah haba lam peukan nyan. Jadi sama cit, oh takalon lagée geutanyoe duek-duek lam peukan jinoe. Ya, tapi nyoe saban nyan tong. Tapi nyang keuleubihan jih jiôh daripada nyan. Maka nyan kheueh untuk meuteumé keuleubihan nyan. Nyan, geutanyoe malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Peurtama-tama lewat geutanyoe di ateueh titi siratal mustaqim lagée kilat nyang meunyambar, lalu keudeh lam syeuruga. Seuhingga keuleubihan malam singoh, malam 28 Ramadhan. Kareuna ka lewat geutanyoe ateueh titi, yarfa'ullahu lahu alfa darajatin fil jannah. Geuangkat keu gobnyan dalam syeuruga 1000 boh deurajat, 1000 boh pangkat geupeuék lam syeuruga. Deungon keuleubihan taraweh malam singoh, malam 28 Ramadhan. Keumudian seudeukah ikhlas tiep malam baroe, malam 26 Ramadhan, beurjumlah 3.407.000. Ya, 3.407.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.